sieltä. Pöörä, pöörä. Hästi. Tubli koer. Ai kui tubli. Ai kui tubli. Super tüdruk. Super. Pöörä, pöörä. Jaa, super. Ai kui tubli. Super tüdruk. Super tüdruk. Hästi. Ai tubli tüdruk. Oled sa hästi. Katsu, teeme. Pöörä, pöörä. Edasi. Siia. Ai kui tubli. Super. Ei taha ma ei. Ai kui tubli sa oled. Hästi. Rapsik. Siia, raps. Istu. Hei. Raps. Siia. Istu. Oi kui tubli, istu hästi. Pöörä. Edasi. Ai kui tubli. Hästi. Super tüdruk. Edasi. Pöörä. Edasi. Super. Oi kui tubli. Hästi. Tubli koer. Otsi. Raps ta siia. Raps ta siia. Istu. Ja edasi. Pöörä. Edasi. Oi kui tubli tüdruk. Hästi. Super laps. Istu. Ja edasi. Pöörä. Super. Hästi. Tubli laps. Hästi. Oi kui tubli. Istu. Super, tubli, istu. Ja edasi. Pöörä. Edasi. Oi kui super. Super laps. Hästi. Oi kui tubli. Istu. Hästi. Istu. Hästi tubli, istu. Tubli. Spin. Joo, tubli koer. Hästi. Spin. Joo, super koer. Otsi. Hästi. Tubli oled. Istu. Ja, okei. Spin. Edasi. Oi kui tubli. Hästi. Istu. Ja edasi. Spin. Ai. Spin. Ei, trops. Siia. Ai kui tubli. Saad hakkama, jaa. Spin. Joo, tubli koer. Hästi. Super pärdik, hästi. Tule siia. Trops. Spin. Hästi, tubli koer. Trops ta siia. Siia.